That's my people right there. What we call Monica people. Hello, my people. How you are doing? Good afternoon. It's a cooking session again with Monica Lobo Lobo. With plenty, plenty orishi orishi gist. Una know how we dey do am. Eh? Una know how we dey do am. Na me be that Monica. Monica, they say no woman wey no dey gossip, no woman wey no dey gist. But my own buy me na prefer ori me, 'cause na ya gist wo wa ni. When we go gist, oh yeah, can we your wuru. You understand? Hello, my people. Hey! I wan cook tomato stew. Ask me wetin dem take cook stew before. Yeah, dem dey see carrot stew, dem dey see different things stew. But I want to cook Nigeria tomato stew. I don boil my meat. This is plate. No, let me the plate finish. Let me the plate finish. Oh, now the yes. So that make it happen. This is boiled meat. Cow tail and abodi. I never cut the pomo. Small, small pomo. I come put that inside now. Stew I wan cook. Eh? Okay. Then Hello, my darling. Ire Facebook. Osame, Uwese. Osame, Uwese. Oh, no, not tired of it, Sale. Eh? Osame, Uwese. Osame, Hey, my people, let's cook stew with this. I get this, I dey come. Yeah, I get green pepper. Eh? Osame, Uwese. That is Kiko Kiko. Hey, my lady, see me. I just received what you bought for me this morning. I never even write you. It's good me I talk am for life. Just say today, just for you, mama say. Na tama mamu wo banya ya ki ode. Eh? Yeah. Wese, wese, oh. Wese, ọkàn tuntun. Wese, bàbá, mákúndé bello gbòdì ẹ̀. Wese. Osare, wese. So I'm going to grind the pepper. Ana ze wawa. Aweru. Wu. Osare wese. Osare wese. Eh? Hello, my people. I don't know how water take enter this thing. So, make water finish. Make we come drink. In this life, perfect in this life. In this life, perfect in this life. Nobody, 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 oh. Nobody, nobody. He come back to you. He must come back to you. So, that's it. Ehen, all the noise don finish, I dey come. Enagba. Enagba na dey. Perfect o. This one, so I'm going to be frying the beef. Like, now, Enagba. Enagba na dey. Another one. You go reach. Another one. And that is perfect o, in this life. Okay. I just fry the meat. The ordinary beef wey dey, I no wan make too fry because I fit put am inside stew. Yeah. Okay. So I'll put onions. Now that's Nobody perfect. na normal money o. Elizabeth na normal money. Mama, I don take boil am, so I don cut am join. Come even too strong. Go now. Go now. Go now. Onions don brown. Tomatoes, yeah, grind. In this life, Lelagba. Lelagba na dey. In this life, Okay. Hello, my people. See where I cook now. I first put oil. Just groundnut oil, no red oil. Then one red paprika, two onions, and four can of tomatoes. If you dey use fresh tomato, now you know how many quantity you need. Then I'll come put tin tomatoes now. I want put four small small ones. All of them will come down together. I no boil tomatoes, so now no, I no dey boil tomato, but I get different different style where I take dey cook my stew. But I no dey boil my tomatoes, never. But yet, e go still sweet and e no go fear. Na just to sabi how to take cook am. Okay, men, if you dey watch me, you no dey learn. No good o, no talk say you get wife. Because of that one, you no come learn by yourself how to cook. I fit tell you that day say, to see good man, I get good husband, cooking join am. For your wife to dey dey very proud, nyakata nyakata for you. Eh? To dey pray, dey proud of you. For your wife to miss you when you no dey house. For your wife to dey, oh, Jowe Baba me, but they be long animal. Food quality join am. Big cassava no be everything. If na by big cassava, na be say some of our sister for no just dey marry many many oyibo. Hi, Jebo. Eh? So, please, no be by big cassava, na by plenty plenty quality wey follow your husband. Food dey part of it. Learn. E dey very shameful for any man wey go talk say food is woman thing. Wetin I come marry for? No dey talk like that, my brother. No be by soup, food wey you cook, na im make you no be man. But I tell you, food wey you cook can add to the value wey your wife get for you. Yeah, and it can build your marriage too. Can make your wife know say, yes, this marriage is worth everything. Okay? Okay. After that one, my lovely people, normal general Facebook talk. You see the color already? You see am? Okay, that's the color and You want to see? Let me carry it near. You see how it looks like? See the color? See tomatoes. Never cook o. See am, don dey shine, don dey. Okay. Area well last catch. Check up. Okay. Now I'll come. I'll put curry. I dey always like my curry to dance, to cook more. Don't forget say if I dey use red oil join, I no dey put curry. So if you no dey use red oil join, then you can put curry. Yeah? And I dey like make e don follow the tomatoes. If you want don follow am, this, no put salt, no put Maggi. Okay, because if you put salt and Maggi, e go quick burn. If you no put salt and Maggi, e no go quick burn. E go cook, you go dey turn am every once in a while. You taste am without salt and Maggi. If you taste am, you already know say the tomatoes don done. Come put, if you know say you seasoning your meat with water, you know say e get taste. First put that one before you come add any other thing wey you wan add join am. Okay. This stew na pure stew to take eat rice, not okra. Okay? I no still go buy okra for me. I for do okra wey we take dey eat stew. Nyamaya dere, so I'll go buy later. We do that one. Okay, so my people, I dey go for Facebook, YouTube before I enter here. I wan play Kiko Kiko music. Now I see somebody, all these Facebook enemies, people wey you no know from Adam, people wey you no go their house, una never do friend before, you no know them. They just sit down, they watch me, the leader. So tey they go, they pick this one, that one wey they come take turn themselves to enemy, wey the God go raise the standard against them. Na so I just see somebody put my picture for audio wey my name no dey. What is wrong? That is desperation of highest level. What is wrong with you guys? Baya ko wa gwan wa na. Eh? Ko wa ona ve do anene. Pew, pew, pew. What is wrong with you guys? Eh? I no know level una so una get. Wetin be level? Now when you build your own empire around yourself, like Monica, I don't need you guys talk to take get topic every now and then. Eh? Obojaila, do you know even my picture on your YouTube, I can report it? If you know say you put my picture join topic matter wey my voice or evil wey I do expose, if you know say e no dey, go and remove my picture, because I'm going to report your YouTube. No talk say I no want make you chop. Na only you want, na you want make you chop. Na you dey report everybody. Even what we may. How wire? Eh? If you know say all these YouTuber hungers, people wey hear say they say that they pay for YouTube, e remain small make they take by themselves, use their own pikin. People wey even dey sell their own children just because say they hear say if you want give man paper, na like this, they can sell belle wey they get. Desperados. If you know say you carry my face join audio wey una dey play dey go, wey be una life now, na be una breakthrough, no problem. If anyone dey wey dey play my voice, you fit put my picture. But if my voice no dey, wa my picture me be, unwe eze togbo, e YouTube we, wa vie ve dan wo ban. E ve dan la we gbe ban. We re be nu wa vie ese, e me mi no me. Because imaka wu wa wa na o me. Anytime ya fi ugbo must to dey ya, a dey so wa. Ah. Eh? Somebody say, hey, anytime wanna take put my name, egba. If your hand really clean, egba. Na so me be. As dem dey plan am reach, egba, 'cause I no get their time. But if you dey do evil, if dem call your name, my sister, e go ogba, emene egba. All of una just dey cry, dey go. Oh, thank you, thank you, my lady. Eh? Many of them just carry the thing, dey cry, dey go. Hey, come here, though. Come here, though. If I talk just now, say, I no see wetin happen wey all of una never do before. Dem go say, e don reach their turn. Dem go say, "Amie, nemie." When e reach the other turn, dem go say, "Shame and disgrace." Ah, Jesus. You no know say something wey you purposely do person and something wey coincidentally you dey do all vegbo here na waji. Uma ego lo. Make me say things wey all of una dey do friend for this social media, especially all of una wey be my haters. Una dey get another thing. No be Monica matter. Monica, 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 Monica. Even the dead, dead elements wey dey his house. Ave mani bie ni bi yama gwan no de ni ayo biyan o. We unu ni ahin. Ya wa pa be Paris be dere. O gwan o be bi omo ma gwan. Eh? No be my matter una dey gossip up and down. Because una no see friend wey record una. So for me, all of una na the same thing wey una dey do. So if you know say you put Mommy Monica, the leader, Iyeki one of social media, woman wey sabi, I no dey use, I no dey eat from dustbin of my fellow women. Come dey talk say I too much. No, I create all my things. The only woman wey don waka from nonsense to grace. The woman wey don progress pass for this social media from government house, government feeding me like Ife dey feed all of us as una be so. Only me one don progress, I don comot for there o. Many of una wa wa ye you wa kwe gogo jo ma oyibo dey pay me alimentasi. Ajugbo, ajogo, anisa na gwagbonje, are government, are job, nothing. Ego ede, ego lidara, eruwowa. Eh? To come social media, come dey give advice wey no reach their body. Eh? Onya na mi wa. You understand? I don't have una time. If you know say this matter, you dey use am find me. Shove it. Not in my house, oh, in your own house. Because you no go see me for there. Because you know why? I love all of una. But una no dey hear words. Because una dey talk say, I carry age. Who be Monica? No, I be una leader. Eh? From all of una don fight finish. Una don disgrace una self finish. Una don clap for each other. How dey win, who no dey win. Una don rejoice over. I don catch them. They don catch them. Ooh, ooh. Eh, eh. Na so, no problem for social media. Iri me wa ya hin. Okay? Mama Suzy Suzy, as for social media concern, all of una na my pikin. For social media level, okay? Everything don do. Forgive who do you wrong. Forgive who purposely plan you. Forgive who laugh put. Forgive who dey go, who dey come. Forgive even those wey feel say wetin you do bad. Forgive those wey no still talk say wetin you do bad. Leave am. Also go to Ivieri yo. When you don do gba gba gba, gbo gbo gbi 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 gbi, gbe gbe gbe, lakpa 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 lakpo, gbo. Wa we fo ne, wa me, ame ma gba e wa yan, wi enu yori. E social media, wa ye gbagbo, ma ya aru we, wetin ko wa ro pala wa, because o wa we da dogeji, o wo nya fun, o wo nya internet, e boyfriend we, o nya, e Facebook, ama women connection, women connection ro pa. Huh? So my sister, Ivieri yo, wa talofone, wa men we we, ma yere love you we. Just that we, then meje, I mean record. Ma yere love you we. E wa no hear no, people wey no come know you again now. For me, you don show yourself. To God be the glory. Say, no be me use mouth take talk the reason why I no too enter inside una. Na all this thing me don first see, me don know as a leader. But I no talk am. One day, I have the right, me Monica so, to call some people say, wa bi egbe ni ana. Eh, o, ima we o. Ima we. Because a leader will very o. If you may wa ya hin. Because wa hin agbele gbo wa. But if you wa hin saloba na agba wa finish. Ivieri yo, when you don shout finish, we love you. Come, Benin people love you. Since this last year, Benin people don prove say we are one. Una wey dey go shop for Ada, una no go fit separate us. When you don cry finish, come back. We love you. Yeah? Don vex finish. Na so you vex last year. You say some people, "Iga we fone, iga we fone, who vanish say when where you went table." Ya ginya, e munya, ye gunya. Wo ikwe were gbedu a praise nya. Carry you too much, sabala. When you no need here, bono hua. Manuka wo fia wo emu agulo ya we tie. Oh, Meli, my sweetheart. Sabwa me la onu kila yo gbere. My darling. A darling him. Detu nwe we no kaweze onwe ke na me na din. E ke nu deji no we dejo. Respect is given to those who really get am. Do you think it's easy? Everything wey I don pass through for social media, for you to say you will come, I don't deserve to be a leader. Ti ti wa be meeting ni a o. I no dey call any of una say come pay homage o. Do you think it's easy that everywhere where I start, na me break all before una eye open? With that one alone, e no reach, you go dey do like this for me. If you wake up in the morning, when you don pray for yourself, you go still say, "God, continue to open Monica eye." So that we are working, maybe me we are palo. Eh? So, my dear Ivieri yo, we love you. If you have anything more you want to play, play. Oh, man, you are back me. But in my agree, because if you don't, wa, o wa woje, o wa mu we ta, o mana ita. That all no ga mu we, o we open up. I mean, aje. Eh, o. O no ga mu we, we na mo e Monica. We na gwe mi arowa. E di agbe we good morning we. Good morning. Ize juwe. E di abe gbe wa ko igbe gbe be tu. Good morning. How you sleep? Uwe. Good morning. Ize juwe. Umana ju nu e temi nu mi e wa sun. O ma concern ni we tiri e. E money me wa. Okay. If I call you, you do. Na here, Monica no understand. Now maybe Monica, I dey look eye o. If you use mouth talk, I go solve your problem. If you say I dey do like this, I be your boyfriend. My own husband wey dey with me for house. If he dey vex, he no use mouth talk. Oh, keke, your weapon last check up because my Monica. Ome yo he mogo meria because wa umere. He wa buya de raba. I no like wetin you do. If you no fit do like that, you dey gbe money come. Gbegbo, I'm not sending you. Hello, my lady. I don see am. Yes. So sorry, no vex, no vex. Okay, okay. You dey understand me so? I no dey follow person dey do. I come do like this. She no understand me. Uma egba me. I no dey force person to complain. You complain. Bia ya ume mi obori me. Ya do ya te. My lady, who me secret me? You know people wey dey do that kind thing too. Say, "Miss friend, you dey vex. When you no dey laugh, laugh now." You know why? Either that friend na him get your blood. That friend na him give you one kidney. That friend na him give you husband. That friend na him give you paper. That friend na him get level wey you take dey level up. If that friend no get anything wey dey do for your body, somebody like me, hey, apart from Baba God, e don do. I don't wear. So, my darling, my dear, I know, I know, gbe, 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 when you dey do, I know that you know, my cousin, Ugata, Igwayo, Umata, you know, you know. Okay, I need to draw it down. Okay. So, that time I wish you talk. See wetin dey worry me. Me, Monica, doctor wey no get degree. I get medicine for every type of character. I for know how to take put you down. But you dey do like say me and you na lesbian. I come dey look your face. I no dey look Uche face. Uche, talk to me. But to come dey say, you know dey there. Ah, we ma wu we. Mana wa gbari egbobo. Mana gbari oda obo. Mana ya gboma. Me ye gu we face. Where you no want talk. I come. Hey! Hey, God forbid. I love people. I care. When I see you crying, I will care. But when I see you frowning face, after I ask you, "Hello, how are you?" Wetin dey go? Nothing. Iwe egbe no we. 'Cause in we nere mamu me jeme. Understand? Because some kind issue dey dey wey me myself wan take by myself take care of. I no wan make person ask me about am. So I dey feel say na so some of una be. The one wey I wan make person talk about, oh, yeah, you work, you know, I buy gbo, gba, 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 be. Or I go go to my corner. Me and my people wey we gather dey rub mind, wey we no dey record each other, I will suffer go that corner. Otherwise, I will talk am for outside. Otherwise, I will take care of it myself. Okay. So, the stew never ready. Go so ready. Heroike. Say, may e die down, may e no dey sound again. So that I feel. So you see am. You na see am. I no boil am o. I don take. Some go say, if you no boil am, e no go ever thin. E no go juicy. Na oge Monica. Be. Be na ke le ne, na ke le. Be. So I go see am because I no want that dead onions. You know, some onions wey you take fry something. Okay, I no put the whole water because I wan use the remaining water take cook okra wey go take eat stew. So I don put the water. Correct. So I'm going to put the meat. Only say my pomo don too done. If you want cook pomo, shaki, and stockfish, make e soft without you no put fire cook oh. You know say that thing dey cause problem for if you rent house. If you rent person one room, you go come dey use her gas dey cook out pomo, shaki and stockfish. E dey cause problem. Go say you dey burn my gas. If you wan just do am, you just do, you go come make potopoto sef. Na you go come say, "Hey." You just put am for fire. If e don just race everywhere, don make poki poki like this. Carry the fire, just lower am. Carry your things, go dey bath for bathroom, go make up. Before you come back, cow-tail don soft, everywhere don soft. Otherwise, you can also do it. Put am for inside, just put am for fire, make e do like that in the evening. Carry am put for down, leave am for there with that hot water, e go soak, dey break. We are okay, so that una no go dey waste. Men, na una I mostly dey talk oh, because these women wey you dey see so, over sabi no dey let them learn from their fellow women. They don't know say among women wey dey inside Bible, Deborah name, Ruth name, Naomi name, many many women name wey dem mention, dem go listen to wetin dem do. Worry about the rest. No. Ihenjere ni o. So men, na una me dey come teach, and people wey humble, wey wan learn. Men, you know say una dey always rent one room for person house. No go dey waste gas, all do I feel like come gbue, who do I owe you? Wa, if you wan cook stockfish, all this meat wey strong, make dem know say you dey use their gas. If you put am for fire, e don boil. Off the gas, put the pot down, cover am, leave am, dey break, come back. Before you go work, come back. If I wear very your knee, cow-tail, e don do. You hear? I don put my meat, cow-tail, abodi, and meat wey I fry today. Yeah? Then fish. The fish, you know, the fish no. Okay. The fish wey my daughter do, omase, 20 minutes. See how pepe bai. You understand? I come put fish. I dey dry am with this thing. Then pomo, I no put pomo now because e too done. Don already soft. I no wan make join this one again. Shey you see am? You go come suffer, leave am like that. Low the fire, all do I don do well. Na im be all those mama put stew wey una dey go buy all our rere wey ya still go come. Level ya now where ya make mama stew. Wa. Okay, so as I dey talk, dey go just now, my people. So, if you are yo, wa pe mi ya wa pe ne. Uwe were gbepu ma ni bi edo ado wa. Uwe awo we hia. Na, wa ya ke mu egbe gboto. Mami Epo, no see say that juju wey all of una always dey swear. Monica dey bring person down. If you never do to bring Oviedo down, of all Manuel. Hey, if you never join to do your fellow friend wey be Oviedo shame and disgrace, all Manuel. If you don't do, me, I never even do that type because me record us say, me boss say wa, he was say me down. But I say I plan it down, he kick you out. Only me wa je, but me see, wa you coco, but me ga swear, we are home very. But igege, arare ke nuje ya re ni lele we ni ya bwa ye mother. So my darling, if you are you, come back and come do social media normal. After you don play this your audio finish, you do well. Where you let us know Mama Suzy Suzy, where you let us also know you in particular. Okay? You do well. And when you let us come know ourselves, like me, my operation with una don upgrade. I don know say e dey so normal one there. Or they gbon one. Oh, madege. So me, I don learn well well. I no dey vex. Okay? I no dey vex for any of una. If you don do finish, come back to your platform. Dey do your thing, dey go. The 35 wey you first get, maybe they go increase. You go come get am. So you dey give them food. If you no give them food, they go run. No be by juju. Dey give them food. Okay? And good food. No let them be where your, make your platform be platform of say, recorder. Put person down. Five people. Five person. Five person. People don first do am before you. I no know why una no dey learn. That's why me no dey record friend o. Because me, I see people wey record friend, agbon mama ya, agbon leni ya. Eyi mi, eyi mi ya good working. You understand? So, platform wey record, play record day one, record day two, make una come, make una share. Yage. Agbon ye, agbon mamu dia, 'cause na emi. Because say, ukpokpo na ya gbija wari ele do he jale. Iriano. And all the people wey also dey call to your platform so, when you dey do bad, all of them dey call. Play am! No mind them! Play am! Na you dey reign! The day wey another one go happen for another platform na you. Na the same people still dey call. Una don notice say for this social media, as we dey see Presenters Association, Egima ban. Utiebo, iyan ara de iyan we. If you, I no be like them o. Anybody curse my husband, iwa wu. I go join etas. Okeke rare atie neri atie ni jiyan. Atie na ogun atie na money ama ebi akwe mu ibi yan you woto. Oye toto we no be me be this. Hey! Sadera me gba yan gbe. O come. So, as they dey see, wetin dem dey call am? Wait o, wait, wait, me I give daddy food. Daddy cool, e food, me I come gist with una. Eh? I dey want me I first put fish. Make e get fish taste. Okay? As dem dey see Presenters Association, Giaba Alaska check up. Na so dem take dey see Callers Association. Eh? Dem no get permanent customer o. No regular customer. Eke no na tun ebe yan jo. Owa be gun yen gbe o. Be ne gi ma pa iri obe ji. Na so e still be for some callers. That's why you go say, "Oh, this caller wey dey call, so no be you first dey call for a platform." This caller wey dey call, so no be you dey call for that one platform that day. This caller voice be like caller wey dey call for a dede platform. This caller be like who call for Monica that. Hey, we no get money. Hey, you know what they change? We go social media wa niki. Ye ma call je ge ya ya because of ya. Can't ignore no ya call. So you see people wey dey call for your own so. If the day wey they go bring your own come my platform, now they go still call o. Na regular callers we dey always get. You see Commenters Association. As they just dey comment for my own now now, say e too much for them, no mind them, shame and disgrace. If you just hear just now say, ah, when they no want that thing, oh, why they always Commenters Association five five phone because our most to say ya yen paso pa yen ari opa o. O wa yo gu we ye big computer. Ọrịa gị mee ya mobile, ọrịa gị nọ ke ye iPad, ọrịa gị nọ ke ye phone ye, ọrịa kpaju code. That one na Commenters Association ye wa be hin. O wa le, o ma we radio egbe ego, be ni wa be je, be ni mana ne presenter be je. Mama tai, a we ta tie bo ni rima, a tie bo ni jima. In short, a kwe tie bo ni, oh, wa ju wa. Na so e still be for commenters. Na so e still be for viewers. So there, e go say, me mwe like iji yen, egele mwe like anybody, but yeah, anya me no. Ọtí lele ya hia onwenwe. Eh? I don't know why una no get na head. Well, I'll tell this one, not watch this one. Ah, where I at in backbone? Iwina ne mi ukpe ni me go ma do. Because what it din ajiji ọgba. So, my dear, people wey dey call you so, tai, eta, omane, emane, erianje, avene, ereno, ereno, inwi no biara wa be jeni. Monica wa be la de. Oh, be de do kali. Aga oge, I dey tell kali be re ma fun. Na you dey, because na you get the latest. Ah, na you get the latest in town. Wa me expire ne. Oh, kienye. Awe e call ọmọ no ria ze calling ne. Ọmọ ne calling gwa egbe o ne. Uwe no calling the platform wo pa. Uwe ne ji obe. You do well because all those ideas wey you wan bring come out, wey you come say make bring am, you no know say as we be, our eye no dey see, we wan come talk. You no know say na some people wey still dey call, dem no dey face camera, but dem just be like dem wan hear their opinion. So my sister, don't be deceived by all this, carry me go here, carry me. Or the time when you go dey fight with another person, another presenter go dey support you. Fake. Na so you be do to me when you think say I no know. Presenter dey fight me, you come dey follow me dey fight. You come think say me go don really trust you. Go make go wan trust me. But soon, you understand? So all the presenter wey dey support you now. They no trust you. They no like you. They just dey use you. Because without you, since 3 days, iye mi drop ibe YouTube yan. Iye mi ya gbena gbene gbene Instagram. Iye mi ya we. Adokgba, atokpa, tokpa. You think say they like you? No, na the normal thing. The time when you come to me, you like me. Na the normal thing. Ah, no be you first come to me. Today, no be you dey fight me so. Na so the people wey still come to you so, na so it still dey be. So I agree you. You understand? So for real, for real, if you don finish wetin you dey do, yeah, come down, start doing your thing. You no do anything wey we never first see before. You only do, you record your friend. We don first see am before. Na somebody record Mila King. I don't know why una dey quick forget it. Platform wey Mila King work for almost 3 years or 2 years. At the end, na him record Mila King. Na him play am. Then no wa una me dey like, but then wa wa so di na wa wa giri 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 giri. Anyway, na Monica una be dey look for for inside. E no dey. Because our normal sagbe ese na fia e. A presenter si ma se ne gba ma we ya ni yu wa ya kan gbo we ri wa ri sansun wa. E ri wa be sansi me bi ba e. De ni gwa ni yu wa bi ye ke wa ba fia wa je panta wa. Wa ni bu wu we government o mu wa hia. Wa any level ekeni na ekeni mana ba gbe ba wa ye je me level up ne. So we gu ni yu wa. Na normal sa clear. You do a few way for what? Okay. So if you know say you carry this their audio whatever, na big thing for you. It's not a big thing for me. It's not a problem. No put my picture because you no hear my voice inside. That's why the person wey dey talk am, e dey talk am the normal thing wey una teach dem. Say if dem wan do saga, make dem put my name na Gboya Giyan. Na una teach dem. Okay, na una teach Ivieri yo. That's why e come and come dey do am. Amami eke na na kpodio me. Amami ware nyinye me. Me ware were gbetia bona. E right, e no right, but all this I forgive una. Please, you, Abe presenter Otapiapia. Presenter, I am the best. Abe presenter. Imam and Omwe award inu wa. So kon pa ne win award mamu me. My dear, if you put my picture for your own coming, upcoming YouTube, for this una nonsense, go and remove it because my voice is not there. Go and remove it, oh. If you no remove am, no let me hear you cry. Come on, Monica, report my YouTube. No, as una take dey Monica here, una wan drink water, it must be Monica money must dey inside. Una wan eat, una must use Monica take contribute money. Even Instagram, people wan paint nails, they must put Monica, otherwise, amu 11 here. Wa here, ibi me wa here problem. Thank you so much, my lovely people. I will see you all later in the evening for our normal motivational speech where I fit tell una how women can change their lifestyle, how we can be in husband house and also going after our goals and our dream. I've seen that a lot of women don't, because of I am married, oh, hey, a married woman, hey, I work in Nigeria. Because of that, we no dey pursue our dream. Apart from being married, who are you? Who are you? Apart from your husband, my husband is functionable husband. He pays everything. He can. Who are you? Don't you think you have to also be something? We must not be rich. I'm not talking about money, but there are a lot of things you have to do for yourself that will help your children. So I'm coming in the evening. Ladies, get prepared. Go write what you want ask down. Write your situation where you want call in. Talk. Okay, don't be scared. Forget about these people. Gone are the days of recording. It doesn't hold water. Una know say before, if na me, oh, no. Forget it. People wey still dey their platform, make dem dey do am. If you know you be Monica own, come, mo dey inspire each other. For, don't forget, Monica of last year is a great, wonderful, different Monica this year. Don't you want to know how I take do am? You no wan know how I take do am? I'm very sure smart people inside want to know, Monica, how did you change it? How did you? Yeah. I will teach you if you are willing. Okay, my people. God bless you. I appreciate you 100%. They want read una comment. Name your man show. Away. Okay. So later in the evening, bye bye. Let me go and give these people food. Let me go and give Daddy Cool food, rest, everything, so that I go have my way. Yes, so Doris say yes, so we want to know. Yes. Okay, bye. Bye bye.